Asoy ini mah jalurnya Mantap. Enak loh. Tapi ini Awas. penumpang auto mabok ini. Pusing. Aman ini. Awas. Kurangi Kasihan. kecepatan. Ini harus ini pakai apa namanya? Info bis depan. Retarder. Aman. Info traffic aman. Oke. Retarder ini harus pakai retarder ini. Rajin. Yuk, kosong. Awas. Wah, gila tikungannya letter U. Beloknya harus kamera 2. Aku enggak. Waduh, ini dia. Yo, aman.